Hola chicos, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez no sé cómo explicarlo, pero bueno, es muy obvio lo que vamos a hacer. Hoy fui de compras, fuimos a una veterinaria porque Alita se cortó el pelo, hizo cosas privadas. O sea, Alita se está subiendo por acá. Mira, lo voy a grabar. Mira cómo está, mira cómo está de nuevito. No, tío, mamá. Lo vamos a seguir. Así quedó. Este hueso es el que primero les voy a enseñar que, o sea, este hueso se lo compramos hoy y, bueno, yo se lo compré con mi propia plata. Con mi propia plata se lo compré. Con mi propia plata. Entonces, ahí está el huesito que nosotros le compramos y cosas así, ¿no? Está gruñendo el hijo de puta porque, o sea, no quieren que le saque el coso. Y, bueno, se lo compré con mi propia plata y vamos a decirles qué le compré, qué es lo que le compré, ¿no? Bueno, primero vamos a dejar la cámara ahí y... ¡Ay! Vamos a agarrar esa forma. Vamos a agarrarlo. Vamos a hacer como exterminador. Esa forma. Tenemos muy buen calibre. Pero muy... Ya te lo doy, Alita. Vamos a enseñarlo. Y bueno, lo que les voy a enseñar primero, como les enseñé, es la oreja de chancho, de cerdo o de chancho. Mira, Alita se está poniendo bonito. Acá está, Alita. Bueno, la oreja de chancho está muy buena. Y bueno, y sí. Ay, no me sale la palabra. ¿Cómo así? Y sí, y no. Bueno, la oreja de chancho, muy buena. Y miren cómo se vuelve localita. Obvio. Miren cómo se vuelve localita. Bueno. Se lo llevó a la mierda. La segunda cosa que le compramos es un alfajor para perros. Se llama Alfadog. Muy bueno. Y está muy chulo. Sale 10 pesos. Muy bueno. Y bueno, es muy pegajoso. O sea, qué asco, tío. Miren, es vomitivo. Todo esto lo compré. Yo le compré todo esto. Porque, o sea, lo que les repito, le compré yo porque lo quiero mucho a este perro. Mucho. Y como lo quiero mucho, bueno, lo que hice es comprarle todas las cosas que haya en la tienda. Y le compré todas las cosas, pero todas. Le compré todas las cosas. ¿Qué se le queda? ¡No! ¿El alfadón? Bueno. Se le dio el alfadón. Ahí está, se gusta, por favor. La segunda cosa que le compramos fueron caramelos para él. Vamos a abrirlos. Vamos a abrirlos. Bien, rojos. ¡Pará! Estoy enseñando a la gente, por favor. Vienen como gotitas, así, ¿no? ¿Te gusta? Le gusta. Y la segunda cosa son huesitos. Mirá, huesitos, Alice. Huesitos, muy bueno. Hay gotitas, huesitos. ¿Le gusta? Le gusta. Y la segunda cosa que le compramos fueron estos palotes muy gigantes, pero muy gigantes. Ahora agarra esto.
Bueno, son unos palotes muy gigantes. Y también le gusta. Así que, bueno, la tercera cosa que le compramos fueron cámaras. Y bueno, vamos a sacar el precio porque es re obvio. Y muy bueno. Mirá, alitas. Vamos a ver cómo reacciona. No mostramos cómo se... Esto, mira. ¡Tienes tu oreja de chancho! ¡Carajo! Tienes oreja de chancho y no la usas. Y tanto hizo capricho. Esto le gusta también. Todo le gusta. Vamos a partirla a la mitad y le vamos a... Le dimos. Y la segunda cosa que le compramos fue estas gomitas finalitas. Ya ves. ¿Qué? Bueno, chicos, mira esto, por favor. ¡Qué pedazo de golosina! Le gusta porque, o sea, mira de qué sabor es, Les vamos a ver. Sabor. Pollo y vegetales, o sea, a él le recontra redoble encantan los vegetales. Y los pollos, digo, los pollos y las pollas, no mentira, los pollos le gustan y, o sea, muy lindos. ¡Vení acá! Buonasera, Tony el Gordo. Estacionaré tu auto como mamá solía hacerlo. Te lo agradezco. Y debo decir que tu bigote es espeso y hermoso. Totalmente italiano. Pruebe una pizza con queso. Es grasosa como usted. ¿Vas a robar el auto del jefe de la mafia? Oye, todos tenemos que morir algún día. Los 4 años te queremos lunes otra vez. Señor alcalde, no puede dar marcha atrás. Y bueno, hay 800 caramelos de los mismos. Que acá, o sea, hay 800 caramelos de los mismos. Y acá dice siempre Golocan, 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 Golocan. Así que espero que les guste este video y chau. Y bueno, seguimos con el video. No hice ningún corte, pero bueno. Lo que quiero hacer es lo que hace cuando Alitas está solo. Lo que hace cuando Alitas está solo. Acá también hay. Bueno, vamos a seguir este video. Miren, miren. ¡No! ¡Mamá! Está choreando. Vamos a darle este caramelo. Se lo vamos a partir a la mitad. Ahí. ¿Te gusta? ¿Te gusta, Chicos, le gusta. Bueno. ¿Le gustó? No sé a dónde se fue allá. Con su Golocan. ¿Te lo comiste? ¿Te lo comiste? ¿Se lo comió? Ah, no, aquí está. Golocan de pollo y vegetales. De pollo y vegetales. Se lo vamos a dar. Yo te lo dejo acá. Recién venido de cortar el pelo.
Vení, vamos a hacer unos. Y bueno, quedó muy hermoso. Bueno, muy hermoso. No tienen idea de lo que estoy haciendo. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. Si les gustó, comenten y pongan like. Así que un besazo, un saludo y chau chau.